Oh shit. Das ist perfekt. Das hab ich völlig verdrängt, diese Kamera. Alex. Scheiße. Alex. Ja? Schön, euch zu sehen. Du hast ein neues Endorsement, habe ich gesehen. Ja. Schöllerhead-Endorsement. Ja, klar. Also die haben auch ein neues Logo, ne? Das haben wir in den Kindergarten gegeben zum Gestalten. Also ehrlich gesagt, da stimmt irgendwas net, aber ich wollte es dir net sagen, aber ich glaub, das wird gar net mit SCH geschrieben. Mit S. Das hat ja die Kinder, deswegen. Das war Ah, ja, okay. Sieht aber gut aus. Sieht gut aus, echt gut, Alex. Neville? Bitte? Was geht denn hier? Hier ist so ruhig. Schließ mal lieber das Auto ab. Ist es noch offen? Ja. Oh, scheiße, Pam aus Sons Rock City. Dann mach ich das Auto schnell, schnell. Das ist alles so grün hier. Ich bin halt noch grün, bin noch net so lange dabei. Erst 8 Jahre. Ich bin der Hulk. Und wer bist denn du? Ich bin Batman. Ich bin der Batman. Batman. Ich bin der Batman. Gibt bald ein, also das ist ein bisschen noch Überraschung, aber das gibt einen neuen Hit. Was, das Hulk? Nee, wenn er irgendwie nachts mal durch Buskennem geht und dann seht er auf der Straße oder im Himmel an der Wolke so Zeichen von einem fliegenden Dubbeglas. Dann ist es soweit. Dann kommt der Batman. Oder der Pälzer Batman. Wieso verrutscht denn schon alles eigentlich? Kannst du piepsen? Also, es guckt sich sowieso keiner an. Eben. Schwappers, weißt Bescheid. Die hab ich nur als Backup und als iPad-Ständer. Weil der guckt als Pornos zwischendrin. Habt ihr WLAN? Fällt mir dazu ein. Geben kein WLAN. Wie kannst du nur so einen versauten Hund in die Band aufnehmen? Ja. Nach dem Gig, ne, der Schlagzeuger baut ab wie immer und der Rest der Band, Achtung, Christoph, der selige Moralapostel, sitzt an der Bar, der Homo. Sauft Kaffee, die Drecksau. Und der auch. Bier trinkt er, hier Bier trinkt er, nur Bier. Typisch Christoph. Christoph, Bier. Alex, alles gut? Mit bisschen Zucker? Ja. Und der hat der Spritti, ne? Kaffee mit Schuss. Ich würd sagen, wir machen jetzt mal Schluss für heute, oder? Gute Nacht. Schlaft gut. Und du? Nochmal Titten für die Nacht sehen? Okay, jetzt können alle ruhig schlafen. Christoph, ich muss um 6 wieder aufstehen. Kann ich doch nichts dafür. Schafft schwarz. Der schafft schwarz. Auf dem Bau. Und Schwämme. Geiler Lade, ey. Ohne Scheiß, wirklich. Das ist mal, das ist mal. Aber jetzt sieht man nichts mehr, jetzt bist du dunkel. Sau gut. Ciao! Bist du besoffen oder was? Christoph? Ja. Ich bin nicht besoffen, ich sag dir warum. Ja, bitte. Weil der Woi geschmeckt hat. Aus Pilsgläser haben wir den Woi gekriegt. Also das war Manko, das ist halt Nummer 6. Also 6, 6, 6 und 6. Du sagst mir grad, dass du net besoffen bist, das kann doch net wahr sein. Ich bin net besoffen. Monchi, den kann ich net fragen, der. Monchi, ich seh grad, dass du dich net angeschnallt hast. Also, soll ich mich jetzt auch noch anschnallen? Das wär Ach, ich hab mein Bier stehen lassen, verdammte Axt, ey. Jetzt müssen wir zurück. Hör mal zu, du hast Havana Cola gekriegt, wo nicht bezahlt hast, gell? Also zwei. Bitte. Zwei, zwei Havana Cola. Die Pech geprellt. Von der Bar geklaut. Du hast die Pech gezählt.